Хӗллехи каникулсене кашни ача тӗрлӗрен ирттерет. Лагерьсенче канни, сывлӑха ҫирӗплетни вара уйрӑмах аван. Анчах кашни ашшӗ-амӑшӗ ачан ӑс-хакӑл шайне ӳстересси, унӑн пултарулӑхне аталантарасси пирки те шутлать. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи Ҫӑлтӑрчӑкра 200-е яхӑн ҫамрӑк компьютер программисен вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗ. Каникул вӑхӑтӗнче ачасем вӗренӳрен канаҫҫӗ. Анчах та кашниех ҫак кунсем усӑллӑ, кӑмӑллӑ, хаваслӑ ирттӗр тесе тӑрӑшать. «Звездочка» лагерьте шӑпӑрлансем виҫӗ виҫеллӗ модельсем ӑсталарӗҫ. Графика дизайнӗпе, интернет уҫлӑхӗпе тата компьютер технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсем хатӗрлерӗҫ. Шкул ачисем лагерьсен тавракурӑмне, шухӑш вылявне аталантарса нумай ҫӗннине пӗлсе ҫӗнӗ тус-юлташ тупса килӗҫ. Эп компьютерпа ӗҫлеме юрататӑп, тӗрлӗ программӑсемпе интересленетӗп. Ман проект «Квадрокоптер аварийный комиссар» ятлӑ. Эпир унта квадрокоптер пуҫтаратпӑр, программировать тӑватпӑр. Квадрокоптер тухать та хӑйӗн штабран и вӗҫсе каять авари патне, и унта фото тӑвать. Ҫапла майпа виҫӗ виҫеллӗ принтерпа усӑ курса кирлӗ те паха техника шутласа тупма пулать. Манӑн проект «Электронный гид» ятлӑ. Вӑл питӗ пулӑшать ҫынсене, мӗншӗн тесен пирӗн хулара питӗ нумай памятниксем тата тӗрлӗ вырӑнсем, вӗсем интереслӗ. Раҫҫей пурӑнакансем пӗлмеҫҫӗ вӗсене веҫех. Ҫак проектра шкул ачисем Раҫҫейре пурӑнакан тата ют ҫӗршывран килекенсене ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫапла майпа палӑксене, паллӑ вырӑнсене тупма меллӗрех пулӗ тесе пӗлтереҫҫӗ проект авторӗсем.